Göt Pak Nas, kru seumangat keu droeneuh, Rahmadiah Z. Jadi lôn kadang-kadang pakon lôn kheun lôn meuhabéh watée tieb uroe Tuhan. Pane na ureuëng meuhabéh watée tieb uroe Tuhan, Teungku Meutuah? Tieb uroe seulama 3 thon nyoe hana pri-pri. Gohlom lôn peugah 78. 78 dari tajak sikula SD sampai lam kuliah tu, peugah nyoe keu lagée nyoe pèk-pèk. Tajak u Australia lagée nyoe cit. Hana pri-pri tapeugah teuntang peujuangan Aceh dan tapeubuet. Kon tapeugah tok, tapeubuet. Pane na neukalon ureuëng nyoe tieb uroe Tuhan ék geutem peugah teuntang Aceh Besar? Kon wak pujoe droe lôn. Nyoe beujeuet contoh. Kon masalah nak pujoe-pujoe lôn, kon. Kon nyan nyang lôn maksud. Nyoe beujeuet contoh. Kon malah neutudoh meunoe, neufitnah meunoe, neufitnah meudeh. Nyoe nyang teujadi. Pakon jeuet keu meunan lé keu bansa Aceh? Nyan sigoe-goe takheun. Pakon jeuet keu meunan lé bansa Aceh? Hah? Bék sampai jeuet meunan. Bék sampai jeuet meunan, hai Teungku, neubeudôh. Nyan sigoe-goe taheun. Tapeutrang, tapeutrang. Nyoe terutama ureuëng di luwa nanggroe peugöt 5 boh hon. Hah? PM na dua boh. Kiban han teukeujot-keujot bansa Aceh. Hana malée bacut. Pakon han tatem duek saboh meja? Pakon han tatem seurukan tapeugöt pidato resmi tieb uroe Tuhan di luwa nanggroe teumpat aman? Pakon han tajeuet? Ilôn di Bandung nyoe kupeugah haba. Hah? Di Bandung kupeugah haba. Peue nyang kupeugah haba nyoe mandum kupeugah keupeuntengan Aceh Merdeka. Idrop siap. Kadang ilôn hana kupeugah kuyue seurukan lewat keukerasan. Idrop peue-peue nyang galak jeuet peugah di luwa nanggroe. Hah? Peue-peue neujeucang panah aju-aju. Tapi bék na peusapeue sakét ulée bansa teudeungoe. Prang, prang, prang. Aneuk beudé sineuk dan. Nyan na lam TikTok prang. Oh, nyan nyoe lét po, nyoe lét po jih. Ngon peue talét, ngon kréh teuh talét. Jadi nyoe harôh paham. Maka uroe nyoe na dua boh keukuatan nyang harôh neumainkan di ureuëng droeneuh, teumasok lôn, teumasok tanyoe mandum. Keukuatan rakyat, sabe lôn peugah, deungon keukuatan diplomasi. Lakée dukungan bak peue kan nyang teungoh prang panyang ubé raya nyan. Hah? Ukraina, peue lom, Rusia, peue lom, teungoh muprang-prang di, jak mita dukungan keunan. Palestin, diban cara nanggroe tanyoe bri dukungan. Nyoe kiban talakée dukungan bak nanggroe laén sama keudroe-droe teuh hanjeuet taduek-duek. Kiban cara Meusaho hana leupah, teumakot jak iteubiet ongkoh, iteubiet euro bacut nyang bayeue ongkoh ék kapai bak nanggroe laén. Nyoe ka payah kupeugah bacut, seumoga beusadar. Kiban cara tajak peugöt hubungan ngon tokoh-tokoh donya nyan. Ngon sama tokoh droe teuh hana tem duek pakat. Han tatem jeuet meuduek-duek. Kiban cara. Ngon sama keudroe-droe han tajeuet seurukan untuk beusama. Beumeusaboh, pakon? Nyoe nyang teujadi, bék tapeugah Jawa, Teungku. Droe teuh kiban. Bék tapeugah agama laén, Teungku. Nyoe agama droe teuh nyang teungoh tapeuduek nyoe. Ikoh nyang tamong kafé, bah tamong keudeh. Ureuëng kafé tamong bak tanyoe dum. Peue ka meudaleh that? Nyoe urusan droe ngon Allah hidayah singoh. Nyang keunong geutiek lam neuraka dum. Bah geutiek di urusan Allah. Kon urusan geutanyoe. Geutanyoe jaga droe. Jaga droe, keuluwarga droe. Keunan lam ayat. Di apui neuraka. Peue nyang kabuet droe yak di tanyoe di Aceh, jaga ureuëng di Amerika di. Habéh gawat. Meunyoe na keukuasaan, hana meudaleh. Nyoe, saho hana leupah, dak jaga troh udeh ureuëng hana mau saho. Kon göt that brat ilham. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, syedara, nyoe ka sijeuem. Kru seumangat keu droeneuh. Hana pre-pre lôn peumulia ureuëng droeneuh, meunyoe na teupéh bak lôn peugah haba, lôn lakée meuáh. Ilôn sabe-sabe lôn pakat ureuëng droeneuh kiban cara nyoe beu-ék tagok-gok donya lewat keukuatan rakyat, lewat DCRA nyoe. Neutelepon lôn jeuet, atawa lewat tanpa neutelepon lôn neupeukong lagée lôn peugah haba lôn presiden, neupeugah droe presiden daerah Takengon, neupeugah droe presiden. Lheueh nyan di daerah Meulaboh neupeugah droe presiden. Daerah Aceh Timu neupeugah droe presiden nyan. Ha? Hana meudaleh presiden, presiden penggerakan. Singoh watée na neugara, pane na 10 droe presiden, teutap saboh. Habéh piasan. Ha? Hana le that hai. Nyoe nanggroe hana umpam reubot-reubot jeuet presiden. Di nyan sesama presiden han geutimeugot-got. Untuk jeuet na nanggroe ilée. Nyoe nyang teujadi, nyoe peumasalahan nyang paleng rayeuk, Teungku meutuah. PM dua boh. Aksi sapeue tan. Di nyan sama-sama PM hana meugot. Ka lagée dua, beda tujuan peujuangan. Nyoe nyang teujadi nyoe. Di nyan na cit ASLF. Seakan-akan ASF ata pribadi, ata keulompok. Padahai ASF milék peujuangan, barangkasoe jeuet na inan. Inoe nyang na beugeurak nyang keu ureuëng-ureuëng nyang geupeugah droe geuh dalam organisasi ASLF. Nyoe ka lheueh lôn bi peunjelasan. Nyan organisasi rakyat nyan, organisasi peujuangan nyan. Barangkasoe jeuet ban neudeungoe ASF, berarti ata droeneuh. Ban neudeungoe ASF nyan ata droeneuh, ata ureuëng Aceh. Yah droe wali Teungku Hasan di Tiro, yah peujuangan. Gobnyan nyang peugöt ASLF nyan. Cuman organisasi nyan disambung di Teungku Arif Padidah, Teungku Hanif, Teungku Fajri, Teungku Bukhari, Teungku Mawardi, ramé lah awaknyan ya. Disambung bék sampai maté, maté legalitas. Igob ka isambung, ka ibayai, ka segala macam. Mantong tapeugah nyang ka internal. Nyan ban cara seumiké, nyan ban ortodok. Padahai nyan ipike untuk peujuangan cit. Silaturahmi hai tem sapat. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh nyang na bansa lôn. Jadi bék neukira asai ka neudeungoe PM nyoe PM jih ka beutôi that. Nyoe kalon realita. Nyan kheueh nyang peuhambat-peuhambat geurakan Aceh Merdeka ukeue. Meukaleueng awaknyan. Payah lôn peugah. Payah lôn peugah. Ha, seumoga pakon beuna keusadaran. Singoh meunan kalon saboh mija, meunan kalon item peugah haba lagée lôn peugah haba nyoe. Beumeugok-gok donya peugah haba. Ha? Nyan barô jeuet peugah PM nyang jeuet tarestu lé rakyat. Nyoe lheueh peugöt deklarasi ka lam kamba inong meugiek-giek ngon awak inong. Jak bak taman jak foto-foto. Até ka uroe Minggu. Kon jak mita peujuang, soe tokoh dunia nyang tak peugöt hubungan. Peungeut rakyat ka kupeugöt surat seukian le. Email gob mandum seluruh dunia na, tapi na ituri soe nyang peugöt surat nyan. Iban cara tapeugöt surat ureuëng lagée ureuëng jak tiek ie, laki ie kawé hana meupat nyan. Tatiek kawé mungken lam laôt itu, lam dua hitam, ikap meusaboh. Nyoe Teungku masalah politik bilateral dunia nyoe. Teuntée watée tajok surat nyan beuna hubungan dilée komunikasi tanyoe presiden soe meusi. Ha? Rusia meusi. Beuna ngon nyan, ngon Turki beuna hubungan. Baru tajok surat sebagai formal jih. Nyoe tajok surat, tatiek soe surat ibaca tan. Lam broh iti ayum. Jadi, bék sampai neupeungeut rakyat lé, sayang that. Ha? Jadi, bék lheueh na peugöt deklarasi na meu-éh-éh keudroe dinan, na, ka na lam seujarah tok. Hana, hana akan tatuléh lam seujarah nyan. Seujarah hitam jeuet tatuléh. Ha? Jadi, nyoe paksa lôn peugah. Pakon sabe lôn ulang-ulang nyan? Hana sada-sada cit lôn kalon. Nyan dub ka lôn, ha? Jadi bék ya kira jeuet ipeugöt peue-peue nyang galak. Awak nyan jeuet. Nyoe kana keukuatan rakyat, ureuëng di CRA nyoe nyang mengawasi, mengontrol. Ha? Takontrol keubijakan-keubijakan nyang peugah-peugah teuh nama bansa Aceh, tapi meuhana dipeubuet, berarti nyan saban lagée bieng di babah ubée. Nyan leubeh rayeuk daripada pengkhianat nyang ka teujadi jeuet keu pengkhianat oleh si Malik dan rakan-rakan. Nyan nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Ha, awaknyan ureuëng nyoe nyang hambat-hambat peujuangan. Pakon hai tem seurukan geurakan rakyat ilée sigoe? Ha? Agai na alasan awaknyan untuk jak peugah seucara diplomatik bilateral. Jeuet keu alasan awaknyan. Pakon hai peugah? Pakon hai tem peugah lé sigoe? Na ci beuna nyoe video lagée lôn peugah haba ureuëng nyoe. Ha? Lôn di Bandung keudua. Ya awaknyan di Eropa nyang hana meusangkut paut ngon neugara Indonesia. Pakon hai peugah haba lagée beujeulaih? Ka lôn ipeugah meuni, ini segala macam. Awaknyan peugah di awaknyan. Aci seurukan meulimong boh thon sigoe nyang saban. Kon ka lôn peugah hana lôn pih jeuet cit. Seurukan di awaknyan. Pakon hai tem? Oh, hana beutôi meunan. Nyang beutôi kiban? Nyang beutôi rumoh. Ya peungeut-peungeut bansa nyang beutôi. Nyoe kon ka jeuet keu tenggen di sigoe. Kana pakon, nyoe peureulée that-that nyoe keukuatan rakyat nyoe, tapi han item beusuara awaknyan. Nyoe nyang sakét that-that lôn. Nyoe nyang mubuat lôn kubuka keu di tabir-tabir lagée nyan. Kana lôn tinggai luwa nanggroe cit kuteupeue. Lam 1000 sidroe nyang na tem maté-maté peugah haba teuhadap peujuangan. Ilai meuseunang-seunang, jak main judi keudroe hidup. Nyoe peureulée lôn peugah uroe nyoe. Seumoga beuna sadar. Peugah nyang ka Aceh ka hana lé, ka kaco, ka hana lé moral. Kiban Aceh hana moral lôn sabe kuwoe Aceh. Ureuëng lam pesantren, ureuëng geudidik lima aliyah duek. Neugara kon neugara Aceh, Teungku. Neugara Indonesia. Nyoe beutôi seupandon di Daniel-Daniel. Nyoe payah neutelepon di ureuëng-ureuëng droeneuh, ureuëng nyan, neutanyong, pakon jeuet keu meunan. Oh, Syeki hana beutôi jih nyan. Jih ada ureuëng yue, ata BIN, ata ini, ata itu, ata polisi. Jih hana idrop. Engka ureuëng nyan ya i luwa nanggroe pakon yue. Kon habéh lucu, kiban cara tapeujuang beuidrop laju-laju, nyan galak that awaknyan. Habéh gawat. Gohlom hai Teungku. Kon hai idrop, gohlom. Dan sejauh memang kupeugah haba berdasarkan lagée garéh nyang dilindungi huköm, ilôn kumaté-maté kutem kubeurtahan inan. Pakon masalah? Na peungadilan, walaupun dalam huköm neugara mantong na huköm kheun hai Teungku. Isidang, tasidang. Meunyoe ka idrop. Peue meudaleh man? Sejauh lôn hana kumeu'en keukerasan. Berarti sikureueng ringan lôn huköm. Dan dalam proses. Peue masalah that man? Nyoe paih kupeugah beutôi keunan paih tapeugah. Nyoe ban ortodok seumiki. Han tapeugah sayang that keu bansa Teungku-teungku muda. Maka lôn ulang-ulang ata nyoe, seumoga beugeutem lah geuseumiki nyang luwah bacut. Kiban droe, beutôi Ispani Adnani, beutôi ortodok beutôi. Beutôi that ortodok. Bacut-bacut musoh Jawa. Bacut-bacut pai Jawa. Halah hai man beuh. Nyan ka beutôi, nyang neupeugah oke, nyan ka beutôi musoh droe nyan, ka beutôi. Beuneuteupeu nyoe Indonesia. Indonesia terdiri dari Batak ipeugah, Aceh ipeugah, Jawa ipeugah, Sunda ipeugah, ha, sampai Kalimantan hana teupeu-teupeu ipeugah. Ha? Teupeu ipeugah. Berarti kon saboh. Karena memang nyan real jih lagée nyan. Jadi ketika kita taberjuang, kiban cara dalam kondisi nyan beujeuet tatarék keumbali kiban. Ikon musoh saboh suku tanyoe. Kon musoh ngon agama gob tanyoe. Nyoe adalah menyangkut deungon kedaulatan hana lé bak jaroe tanyoe. Nyan menyangkut. Uroe nyoe nyang peuhanco kedaulatan nyoe malah gubunur nyang jijok lé Indonesia, bupati nyang jijok lé Indonesia. Ha? Sampai keu keuchik. Nyan mandum nyang jijok lé Indonesia. DPRA, DPRK. Memang nyan prosedur negara Indonesia nyan. Lagée nyan. Kiban cara geutanyoe beu-ék tageurak. Seumoga geutanyoe beujeuet tareunggam keumbali nanggroe droe. Nyan tapike. Bék abéh watée tapeugét peumusohan. Nyoe sabe-sabe lôn peugah syedara-syedara lôn. Maka keumbali bak geurakan rakyat nyoe keuh, lôn seurukan bak ureuëng droe mandum. Nyoe ka poh 9, poh 10. Jadi nyang lagée nyan, singoh tieb, sabe tieb malam, tieb malam lôn peugah haba. Nyan bukti geutanyoe fokus. Nyan bukti geutanyoe tameubabeh-abeh. Tateupeue hareuga diri droe teuh nyoe ka jatoh keutika geutanyoe nanggroe teuh nyang geutinggai lé indatu ka rhot bak jaroe gob. Nyan hana lé yum teuh. Kon bansa tok mandum geutanyoe. Kon rakyat di Aceh tok. Nyoe inoe taeu di luwa Aceh pun ka hana ék lé seumiké. Ha? Hana ék lé seumiké, ka lôn telepon awak Jakarta dum, awak Bandung dum. Saban alasan jipeugah. Pat 5 boh thon Teungku Syeki ban cara tapeugeurak. Ha? Nyang na prang cumbu 10 boh thon teuk akan prang. Ha? Meunyoe ureuëng nyang hate meugot, nyan ka jeuet keu alasan, maka jih gob that beungéh, gob that tunyé, gob deungoe haba nyan. Ka jeuet icok keu alasan. Bah tameukat-meukat keudroe teuh. Bah tapajoh lagée na keudeh. Walaupun hate di han tatem lagée nyan. Ipeugah meunan. Tapi meunyoe ék neupeusaboh bansa Teungku Syeki, terutama ureuëng luwa nanggroe nyan lé neupeusaboh. Bék krek-krok ureuëng lam nanggroe inoe. Sayang that ureuëng lam nanggroe gara-gara awaknyan muncul-muncul. Meunyoe hana ék jipeusaboh, bék muncul mantong ipeugah. Nyan maka jih lôn sampaikan, nyoe ata kon lôn, kon ata lam ulée lôn tok. Nyoe ata dipasang di ureuëng laén lom, yue pasang, yue peugah haba nyan di bansa di. Sayang that ipeugah. Maka lôn himbô keu awaknyan. Jeuet keu alasan ureuëng laén hai tem lé beugeurak gara-gara awaknyan. Meunyoe kira-kira hana siap, bék abuh-buh nan droe deklarasi. Nyoe lagée lôn Teungku Syeki, presiden. Meunyoe lôn hana siap kumeusaboh, bék kuabuh nan nyan tadi. Ha? Duek lalang sagoe keudeh. Lôn siap kumeusaboh. Siap kumeugot-got bandum. Tapi ureuëng nyan hai tem. Nyoe jeuet keu masalah. Nyoe rayeuk that masalah Teungku meutuah. Na cit hai tem, nyoe ka canggih padahai. Hai tem duek, peue alasan, oh, hanjeuet trang-trang that peugah Aceh Merdeka. Meusoe-meusoe mantong, lagée wali peugah hana peutrang-peutrang ko. Wali masa gohlom na YouTube, wali gohlom na handphone, wali gohlom na, tapi ka geupeugot lewat buku, ka geupeugah haba lewat koran-koran, Media Time Amerika geupeugah haba cut nyan. Nyan hana sapeue na watée nyan. Ngon keutik, ngon meusén tik, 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 geuketik buku. Seandai jih na jameun nyoe wali, hana payah ka keutik, tiep malam geupeugot. Mungken meunyoe lôn simalam sigoe geupeugot. Ngon goyan, dari beungoh sampai beungoh lom akan geusampaikan nyoe. Seumoga hana hék lé gak teumuléh. Ha? Pakon uroe jameun uroe nyoe hana lé ureuëng jak baca-baca buku, mandum kana cara peusambung iéleumé langsong. Masa tuléh-tuléh untuk meukat, untuk meukat nah. Untuk meukat buku kana péng bak buku nyan tuléh. Jadi tanyoe beuka cerdas cara seumiké Teungku meutuah. Nyoe kan lôn dua, padub boh ka lôn peugöt nyan lah, kududup kali 120 boh video lé peue. 200 lé, 200 video, 200 boh ka lôn peugöt video. 200 sekian video ka lôn peugöt nyan. Nyoe video nyoe 200 boh sekian nyang ka lam YouTube lôn nyan. Nyang meunyoe tahitong buku watée tapeugöt nyoe, tiep buku saboh, berarti 230 boh buku ék tapeugöt hai. Nyoe peureulée tateumuléh-teumuléh nyan. Mah ék tateumuléh Teungku. Pah inoe kana teknologi. Peue tateumuléh tadi? Ikira ilôn hana kuat meukat buku. Nyoe peureulée kuat meukat buku, teumuléh. Nyoe nyang peureulée beutroh lam ulée bansa Aceh. Peue nyang peureulée tapeugah uroe nyoe aju beutroh. Hana preh jak baca buku ilée. Nyoe saat dideungoe nyoe beuka troh aju. Nyoe nyang peureulée neupeugah syedara. Meunan cit uroe nyoe kana teknologi. Ha? Nyang positif tacok, nyang negatif bék tacok. Ji meunan peugah. Contoh si lam HP, nupeue sinan na. Tabeuet na inan, tabaca nyoe, nupeue ka na inan. Tinggai tabaca peue nyang peureulée. Ha? Jadi uroe nyoe bék sampai hana tagunakan teknologi, tacok nyang hana teknologi. Ha? Payah tameusa meusén tik, bék tameu'en komputer, meu'en meusén tik yu. Meunyoe ka tinggai lam glé, lam glé memang payah kana ka tamuprang, payah taplueng lam glé. Mungken ngon ureuëng kapeue tateumuléh aju. Memang hana cara. Nyoe ulôn peugah na teknologi Teungku meutuah. Jadi, oh ma beuh, memang göt that gawat. Bacut-bacut, beulagée wali peubuet. Wali peubuet jak Gunong Halimon, geutanyoe tajak bak Gunong Halimon. Lheueh nyan lheueh tadeklarasi plueng lom, nyan meunan cara beutajak. Nyan meunan meumau jih. Tapi ka lheueh tajak nyang fase nyan. Peue hase jih? Dikhianati bak 2005. Nyang ureuëng sajan wali nyang khianati. Nyang ureuëng nyang geujok mandat peue kheun, peue surat angkée. Ha? Nyan nyang keunong-keunong nyang umum jih nyang peue-peue wali. Jih ka lagée nyan tu. Jadi nyan ka jeuet keu peungalaman. Seumoga ukeue bék lé teujadi lagée nyan. Kiban cara. Nyoe nyang taseumike. Göt Teungku-teungku meutuah. Terus seumangat sabe-sabe. Bak ujong mari geutanyoe baca Al-Fatihah sigoe troh sapo. Lôn lakée meu'ah meunyoe na meutajo-tajo lôn peugah haba, kareuna lôn hana lôn konsep, kareuna lôn hana lôn teumuléh. Ha? Peue nyang na lam ulée lôn, peue nyang lôn kalon nyang lôn peugah. Karena ka lheueh tabaca, ka lheueh ini, ka lheueh itu, baroe-baroe kon dum. Ha, jadi inoe watée tasampaikan, hana meusti tamat buku lagée nyoe, hana meusti tamat buku lagée nyoe, tak. Jih, ka lheueh tabaca-baca. Ha, ka lheueh tabaca bak Google. Jadi, nyang meunan. Jadi, nyoe tatuléh tok siat bacut mantong untuk tapeugah peue nyang peureulée tapeugah. Ha, jadi lagée mantong, syedara lôn, mari tabaca doa Al-Fatihah sigoe troh sapo, takeunang keupada para syuhada, tinggai nyang para al-syahid nyang ka geutinggai geutanyoe, dari panglima-panglima rayeuk, panglima ubit, teuntra-teuntra agam, teuntra inong, masyarakat, bansa teuh nyang korban lam konflik, geumaté-maté, geumeuhabéh-habéh untuk peujuangan, walaupun bak ujong ka dikhianati. Nyan cit teuntra-teuntra nyang geumuprang maté-matéan, nyang gagah-gagah nyoe ka teuduek bak sagoe, ka lagée manok ipoh bak lusong, ka lagée mie ipoh bak dapu ka. Nyoe ban nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Weueh that-that. Jadi, u mandum doa Al-Fatihah dan doa-doa laén nyoe nyang ka geutinggai beuluwah kubu lamong lam syeuruga, nyang mantong udeb geutanyoe nyoe ngon beugadôh urat teumakot, beukeumbali bak jiwa patriotisme bansa Aceh dan beumeusaboh lom bansa Aceh ban sinsab ngon doa dan beuseumaken cerdas bansa Aceh. Bék seumpét, bék rodok lé. Bék jak peupake sesama bansa. Bék jak teumeunak-teumeunak bansa. Nyan tameudoa bak Allah. Bék até tamong lam TikTok meulakée muprang ngon bansa. Nyan bék na lé. Tameudoa nyan. Bék peugah keu panglima raya that lakée timbak, lakée ancam bansa droe. Bék. Tapi meunyangkot deungon pengkhianat kiban teungku, doa jih, nyan tameudoa beusadar, nyan na sadar beuprang po inan leubeh prang po daripada geutanyoe. Nyan tameudoa. Tabeusadar lé tameudoa. Beusadar awaknyan bri keumbali lam peujuangan, beujijok harta-harta nyang ka ikumpôi nyang jai lagoena, ijok keu aneuk yatim, ijok keu teuntra-teuntra. Ha? Nyan tameudoa. Tapi meuhana sadar cit, ayo peuhabéh lagée cara Allah keudeh. Bék meunan ayo, atau tapeuhabéh hidayah keudeh ayo. Nyan nyang peureulée syedara-syedara lôn. Jadi, kru seumangat keu ureuëng droe mandum dan keu ureuëng luwa nanggroe nyang teungoh teuingat lom. Kadang tuwoe lé. Ha? Nyang keu ureuëng luwa nanggroe kiban doa teungku keu ureuëng nanggroe. Meunan cit. Nyan ureuëng leubeh pada pengkhianat nyan. Leubeh rayeuk pada, maka tameudoa, semoga beusadar ureuëng nyan, beugeutem meusaboh, beugeutem meujroh-jroh, geutem sampaikan demi peujuangan lagée nyang ka geupeugét droe sibagai peutinggi-peutinggi nyan tameudoa. Ha? Tapi meunyoe keutika ureuëng nyan jeuet sibagai bieng nyang paleng rayeuk duek bak babah bubée, maka tameudoa cit ureuëng nyan beupang po jih. Ha? Beubeureutôh kapai-kapai ho na geujak. Semoga beujadi keudeh. Jadi nyoe peureulée tapeugah hai lé tatheun syedara lôn. Bék ka meuduek-duek, ka meu-éh-éh droe inan. Ha? Maka nyoe tameudoa phon, tameudoa beugét. Semoga ya Allah neukeutok até, neupeugleh até, neupeugét até ureuëng tanyoe mandum. Geutem meusaboh, beujroh-jroh sama keudroe-droe lam peujuangan nyoe. Nyan phon tameudoa mandum. U mandum aneuk bansa, u mandum hana geucok bri. Tapi nyang khianati peujuangan, tameudoa cit beugleh, beugét, geutem keumbali. Tapi meuheutem beupang po, leubeh pang po, lagée pang po nyoe, lagée dikhianati wali, lagée dikudeta wali, beuleubeh parah awaknyan beuteujadi beudeuh takalon lé tanyoe. Beurangkasoe mantong nyang khianati peujuangan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, sallallahu alaihi wasallam. Seubeutôi brat that seudeh watée lôn keunang, brat that seudeh. Brat that seudeh lôn watée lôn keunang. Kadang-kadang lôn teuingat keu rakan-rakan teuh nyang saban-saban awai. Alkhusus lôn Arjuna nyang kamoe sajan-sajan. Ureuëng sangat beutôi-beutôi meuhabéh-habéh lam, tapi difitnah. Nyan nyang teujadi, nyoe peunyakét nyang paleng ngeri. Dan laén-laén dum. Seudeh that takalon. Nyang nikmat awaknyan padub droe. Lheueh cok nikmat awaknyan padub droe, lheueh dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka, lheueh nyan ék dipeuhanco lom utak bansa Aceh karu sama keudroe-droe, mupake sama keudroe-droe. Hak ék di jalan karu. Nyoe keuh lôn peugah brat that bahaya awaknyan daripada penjajah. Lheueh nyan saboh teuk, Pengkhianat nyoe bahaya, leubeh bahaya lom daripada pengkhianat nyoe keu ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang limong boh thon nyan. Hai tem saboh droe, gara-gara meutamah kaco baloe lom bansa Aceh. Meutamah kaco. Nyoe leubeh bahaya awaknyan lom. Nyoe pengkhianat ka jeulaih pakai burung garuda, pakai merah putih, ya kan? Ipatuh gaji, ka jeulaih awaknyan. Ka peunyata. Tapi nyang ikot, nyang ék peungeut kheun. Nyoe ureuëng nyang luwa nanggroe ipeugah merdeka, ipeugah berjuang. Ha, ipeugah panglima, PM, ipeugah peutinggi rayeuk untuk Aceh. Tapi hai tem peubuet sapeue? Sesama ureuëng nyan hai tem meugot. Nyoe keuh leubeh bahaya lom daripada pengkhianat bunoe. Maka ureuëng nyoe keu taharab meunyoe ka neupeugot droe jeuet keu peumimpin hai teungku neumeugot. Meunyoe hana neupuéh peumimpin, bah icok lé ureuëng laén. Neuduek droe bak sagoe mantong. Meunyoe hai neupeubuet. Nyan nyang lôn maksud. Meunyoe ka beurani neupeugah droe neu PM. Meunyoe ka beurani neupeugah droe peumimpin presidium ASF. Meunyoe ka beurani neupeugah droe neu peumimpin daripada GAM Bangkit. Meunyoe neupeugah droe beurani neupeugah peumimpin Sinambong Peujuangan. Sesama ureuëng-ureuëng nyang peugah-peugah meugot. Nyan barô kon pengkhianat droeneuh. Pakon kon hana bahaya daripada pengkhianat droeneuh. Tapi uroe nyoe nyang realita takalon uroe nyoe. Hai tem meugot. Silaturahmi mantong hai tem. Nyoe keuh lôn peugah sayang that-that bansa Aceh. Nyoe leubeh bahaya daripada pengkhianat. Nyoe leubeh rayeuk binasa daripada pengkhianat. Lôn peugah bunoe, keutika lagée nyan beutahan. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.